Kapa haka i a ia nei, ā, kua whakakorea te whakataetae o Te Mana Kuratahi, arā te whakataetae kapa haka ā-motu mō ngā kura tuatahi me ngā kura takawaenga, whai muri i te panonitanga taumata ōhiti ki te rohe o Waikato. Ahakoa tērā e whakaharatau tonu ana ētahi kura i te rohe o Te Waiariki hei painga mā ngā tamariki. Ngangahu tonu ana te tū a ngā tauira o Rotorua Intermediate. Ahakoa te karere taumaha i te rā nei, ka kore rātou e tū ki ngā whakataetae kapa haka ā-motu i tēnei tau. He āhua pouri au nā te mea i te pirangi au ki te haere ki Nelson. Hoi anō ki a mātou nei, ko te wairua kei roto i tēnei kapa, he pai, he pai te wairua ahakoa kua piki ake ngā, ngā taumata o Kirikiriroa. Ko rātou tētahi o ngā kura e 49 i whai wāhi ki te papa tūwaewae o te whakataetae Te Mana Kuratahi. I te hūnukutanga o Kirikiriroa ki te taumata ōhiti tuatoru, ka mana te whakataunga a te komiti ki te whakakore i te whakataetae. He whakatau uaua tēnei, ā, hoi kua whakaae katoa tātou te komiti kia āta ora ā tātou tamariki mai i tēnei mate uruta. Ko te tikanga ka tū te whakataetae ki Whakatū, heoi nā te rāhui whakamohoao ki Tāmaki ka huri kē hei whakataetae ā-tuihono. We had different designated areas where our rōpū were going to go to be recorded and because of that we didn't want to risk our tamariki travelling out of their areas because of the levels that had been increased in Hamilton. Ko ngā mahi hei haere whakamua i tēnei kapa, ā, ki te, kei te whakahaere tonu mātou ki te ako i ngā, ngā momo waiata. Ahakoa tērā, hei tā ēnei kaiako ka haere tonu ngā whakangungu, me ngā kupu akiaki a te moana, kia pērā tonu hoki ngā kura whānui. Ko te tūmanako ka tū rātou ki mua i tō rātou ake whānau, hapori rānei. Me haere tonu ngā piki me ngā heke, me whaiwhai ake tātou. He pai, nā te mea tae mātou ki te whakaatu i tō mātou āhuatanga ki te ao Māori. Ngahau mai, whakataetae mai, kia ngākau whitawhita tonu te mahi. Moana Makapiluli, Te Karere.